timucuha yesɛan lmeɛna. Ḥessiset tura i lexbar n lxir s taqbaylit yettawḍen ɣur-wen ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat n Radio Monte Carlo. Laslama-nwen ay atmaten d yessetma Leqbayel. Wissen ma d asemmiḍ dinna deg tmurt? Wissen amek tesseḥmum ixxamen-nwen? Deg timdinin s lgaz neɣ s trisiti? Imken deg tudrin iqerben ɣer tizegwa tesseḥmum, tettnawalem s isɣaren neɣ lfeḥm. Lxatima ulac win ur nessin ara d acu-t lfeḥm neɣ amek tella ṣṣifa-s. D aberkan iqqur. Ssired-it, wwet-it, seftuts-it, ṣṣifa-s ur tettbeddil ara. Lfeḥm-nni ad iqqim d aquran, d aberkan. Tella kan yiwet n lḥaǧa i izemren ad ibeddel ṣṣifa n lfeḥm, ad t-yerr d ayen inefɛen. D tmes. Ay atmaten d yessetma, akken i yella wul n bunadem, yeɛni am lfeḥm, iqqur, d aberkan. D Sidna Sliman inan, wi izemren ad yini, ṣfaɣ deg wul-iw, neqqaɣ si ddnub. Cum n bunadem meqqur, ixemmimen n wul-is ttmalan ala ɣer ccer. Cfiɣ mi meẓẓiyeɣ deg tmurt, ukiɣ-d yiwen ṣṣbeḥ. Ẓriɣ zdat ṭṭaq n tkuzint deg uxxam-nneɣ, ssufɣen sin irgazen seg ugaṛaj lǧar anida nsan, lameɛna mmuten. Mmuten ala xaṭer seḥman iman-nsen s lefḥem imi d ccetwa. Rriḥa n ddexxan ay ssufɣen tirgin-nni yuɣal fell-asen d ssem, inɣa-ten. Akken i awal Ṛebbi yessefhem-aɣ-d seg wul n bunadem fiḥel wi t-ilan, teffɣen-d ixemmimen n dir, kul ṣṣenf n zzenna, temwaɛfent, n timenɣiwt, n tukerḍa, n cḥa, n ccum, n ddeɣel, afsad, tiṭ, n tismin, aqerraḍ, zzux, d lǧahel. Irkul leḥwayeǧ-agi i d-iffɣen seg wul n bunadem ttilin am rriḥa n ddexxan-nni i d-itteffɣen seg lfeḥm. Tikwal ttbanen-d, tikwal tteffren. Ur d-banen ara i wiyeḍ. Lameɛna irkul leḥwayeǧ-agi ttusemman d ddnubat. Awal Ṛebbi yessefhem-aɣ-d lijar n ddnub d lmut. Am akken ḥedd ur izmir ad ibeddel ṣṣifa n lfeḥm, la s tarda, la s tiyita, akken i ḥedd ur izmir ad ibeddel wul-is. Ala d yiwen i izemren ad ibeddel wul n bunadem, d Ṛebbi. Win igren taḥbult n lfeḥm deg tmes, s leɛqel, ad tt-iẓer tettbeddil ṣṣifa-s. D lḥamu n tmes-nni ixeddmen deg-s, dɣa cwiya becwiya ad tuɣal teḥbult d tazeggaɣt. Imiren i d-ittuɣal lfeḥm-nni d lbaraka i wat uxxam, imi yettsufuɣ lḥamu seg-s, ittsewway lqut-nsen, inefeɛ-yasen. Aytmaten d yessetma, ala d Ṛebbi i izemren ad ifsi ulawen-nneɣ iqquren. Izmer i wayagi s lḥamu, lmaḥiba-s fell-aɣ. Imken deg leɛmer ay teslam belli Ṛebbi iḥemmel-aɣ. Teslam yewɛer, ittɛettib s leɛquba win idenben fell-as. Inǧil issefhem-aɣ-d Ṛebbi d Ṛebbi lmaḥiba, i d-iḍehren deg ddunit-agi deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ula yiwen ur iẓri Ṛebbi, d Lmasiḥ i aɣ-t-isfehmen, i aɣ-isfehmen lmaḥiba-s. Ula yiwen ur isɛa lmaḥiba meqqret ɣef tin n win isebblen tudert-is ɣef imdukal-is. Lmasiḥ isebbel tudert-is mačči kan ɣef imdukal-is, lameɛna ɣef wid ilan d iɛdawen-is diɣen. Fell-ak, ay gma, isɣaren ul-ik ɣef lexbar n Yinǧil, teqqareḍ mačči d ddin-nneɣ. Ixemmimen-nni n nnfaq, lɣucc d lqella n laman, tteffɣen seg wul-ik iqquren am rriḥa n ddexxan i d-iffɣen seg lfeḥm. Ma tettaǧǧaḍ-ten dinna, ad k-awin ɣer taxsart. Acu i k-inefɛen ma tesɣareḍ ul-ik ɣef lmaḥiba n Ṛebbi ibanen deg Lmasiḥ? Ala d kečč ara iɛetben, ala xaṭer lmaḥiba n Ṛebbi ur tettbeddil ara. Sidna Ɛisa Lmasiḥ ittbedday ɣer tewwurt n wul-ik iḍ-agi, a gma, kemmini a weltma. Issen ul-ik iqqur, tnufqeḍ fell-as. Issen ul-ik berrikit s ddnubat am lfeḥm, d asemmaḍ, ibɣa s lḥamu n tmes n lmaḥiba-s ad k-iṣfu, ad isseḥmu ul-ik, ad t-yerr d wul ittberriqen s tafat n lḥamu. Ul ittsuffuɣen lḥamu n lxir i wiyaḍ. Lmasiḥ iqqar-ak iḍ-agi, aql-i ttbeddayeɣ, ttrajuɣ, squrbebeɣ ɣef tewwurt. Ma yesla walbeɛḍ i ṣṣut-iw, ildi tewwurt, ad kecmeɣ ɣur-s. Ad rreɣ ul-nni aquran, ul iberriken am lfeḥm, d ul ittberriqen s lxir, lmaḥiba n Ṛebbi, iwakken ara tesɛuḍ lbaraka kečč, ad tuɣaleḍ d lbaraka i wiyaḍ. Sidna Ɛisa iṭaleb ul-ik iwakken ad t-izdeɣ, imi kul ass ad k-ittsellik, aɛdaw ad iffeɣ. Ini-as tura s wul-ik, efk-iyi-d leslak ass-a, ad xedmeɣ ccɣel-ik, a mmi-s n Ṛebbi, Sidna Ɛisa. Wid izedɣen deg lexla ad tt-yessnem afrux-nni iselbeḍucen deg yiḍ. Llan wid i tt-isemmin d aqur, wiyaḍ d lbelbal. Sliɣ tamacahut fell-as yesɛan aṭas n lmeɛna. Yiwen ufrux amagi, yiwen iḍ, yettwaɣleb s ɛeggu, iṭṭes, yessusem, ur iselbeḍuc ara. Akken igan, ibda-yas yiwen uqezzul deg uqejjar-is. Mi d-yuki deg yiḍes, ur yezmir ara ad iḥerrek, imi aqezzul-nni issufeɣ-d iẓuran icekklen leɛḍam-is akk. Ddnub mačči kan ittili am ddexxan itteffɣen si lfeḥm d ssem, ittili diɣen am lehlak icekklen leɛḍam-nneɣ, ittarra ulawen-nneɣ deg ṭṭlam d lḥezn. Cciṭan dima ittdewwir akka d wakka, itezzi-yaɣ, iwakken ad aɣ-iɣleb di lweqt mi ur nettarra ara s lexbar. S leɛqel, akken nettnuddum, izmer ad aɣ-icekkel armi nufa ur nesɛi ara tazmert ad nserreḥ iman-nneɣ seg ddnub i aɣ-iɣelben. Ad k-ɛerḍen leḥbab-ik ad tesweḍ ala yiwen n lkas n ccrab, ad k-awin ala yiwet tikkelt ar uxxam n tebranit. Tajaret-im ad tdegger irden fell-am ala yiwet tikkelt, neɣ ad kem-teḥku acḥal i nefɛen iḥeckulen, ad ten-tgerreḍ ala yiwet tikkelt, ad ten-tɛerḍeḍ. Akken ara yebdu aqezzul deg leɛḍam n bunadem s yiwen waɛeqqa kan n lehlak, ara yebdu ddnub deg wul-ik, ala s yiwet n lḥaǧa tamecṭuḥt. Lameɛna deffir kra n lweqt ad tafeḍ ur tezmireḍ ara ad tettaxreḍ ɣef ccrab d ddexxan, s bessif ay tettruḥuḍ kul iḍ ɣer uxxam leflani. Imi tufiḍ sɛan tazmert iḥeckulen-nni, tettuɣaleḍ ɣur-sen kul taswiɛt, iwakken ara tqableḍ lebɣi-m ad tɣelbeḍ taɛdawt-im. Ayen tegreḍ i tayeḍ yettuɣal-d f uqerruy-im, dɣa tettafeḍ iman-im am ufrux-nni yettwaɣelben s lehlak icekklen leɛḍam-is, ur yettḥerrik, ur yettselbeḍuc, alaxaṭer yuɣal d akli n wayen iǧehden akteṛ i yeǧhed netta. Acu yeḍran s ufrux-nni icekklen s lehlak di lmital-nneɣ? Ifrax nniḍen mi ẓran leɛtab-is, neqben iẓuran-nni i t-icekklen, xedmen lmeǧhud-nsen ad t-serrḥen, lameɛna ur zmiren ara. Bab tibḥirt ilan d bu lḥenna, yesla-yas i lčaqlala i d-ikkren gar ifrax deg ttjur n tibḥirt-is, iruḥ ad iẓer ayen yeḍran. Mi yeẓra afrux-nni iɛetben, yegzem iẓuran i t-icekklen, iserreḥ-it. Afrux-nni yufeg yusawen imiren, yebda tikkelt nniḍen ad isselbeḍuc am zik. Rret ddhen-nwen ɣer tamacahut ay arrac yettaṭṭafen ifrax tixeftin, iwakken ara tleɛbem yis-sen. Bab tibḥirt iserrḥen afrux-nni, ila d lmital n Ṛebbi ibɣan ad aɣ-iserreḥ si ddnub i aɣ-icekklen akk. Am akken i yezmer Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad isseḥmu ulawen-nneɣ s lmaḥiba n Ṛebbi, ad ten-iṣfu, i yezmer ad aɣ-iserreḥ seg ddnub i aɣ-icekklen, ad aɣ-d-yefk tazmert ad neɣleb kul ass ccer. Imiren kan ara ččaren ulawen-nneɣ s lḥemd i Ṛebbi, ad t-ncekkeṛ kul ass mi aɣ-irra d lɣalbin. Ddnub iɣleb aɣ-baden, ddnub isɛa-as udiɣen, isaweḍ-d lḥukuma ɣef imednuben merra. Seg igenni Sidna Ɛisa, Acḥal medden ɣur-sen amenni ad sɛun ul yeṣfan, ad ɛejben i Ṛebbi, lameɛna iɛreq-asen ubrid, swayes ara meḥḥun ddnub i ten-isamsen. Ḥekkun ɣef yiwet tagujilt isem-is Crifa. Nettat tettwaṛebba deg temdint, lameɛna baba-s ifka-tt ad tezweǧ i yiwen uẓawali yellan d afellaḥ izedɣen deg lexla. Dinna, temɣart-is tewɛer, argaz-is diɣen ikkat-itt. Deg wussan ineggura n Remḍan, Crifa tessuter-as i urgaz-is ad tt-iserreḥ ad tesɛeddi lɛid tameẓyant ɣer kra imeddukal-is. Ulama amezwaru yugi, s leɛqel iqebbel, dɣa Crifa truḥ ɣer usenduq-is ad tessufeɣ iceṭṭiḍen-is n zzux, tufa-ten mesxen s uɣebbar ujebwani deg unebdu. Tewwi-ten ɣer terga ilan deg tibḥirt ad ten-tessired, lameɛna aman-nni xelḍen s waluḍ, ur zeddigit ara. Dɣa iceṭṭiḍen-is mesxen akteṛ. Akken tettru, ur tessin ara amek ara texdem, tekcem yiwet tjaret i tt-iḥkan ɣef kra n lɛinṣer anida tezmer ad tessired iceṭṭiḍen-is, ad ffɣen amzun d ijdiden. Akken i texdem, dɣa ass n lɛid, telsa-ten, anezgum-is ikkes, ddunit-is tuɣal d taxlaft. D tidet, ala d tilawin i ttsiriden iceṭṭiḍen, lameɛna neḥwaǧ akk lɛinṣer n waman iṣfan, anida ara iriden ulawen-nneɣ seg lwesx n ddnub. Llan wid iɛerḍen ad meḥḥun ddnubat-nsen s lxir i xeddmen, s ṣṣadaqa ay ttseddiqen. Lameɛna ɣas xeddmen lḥasanat-agi, mazal-iten leɛyub-nni deg wulawen-nsen, imi waman n lḥasanat xelḍen s waluḍ n zzux, ur zmiren ara ad ṣfun ulawen-nsen. Lɛafu n ddnub am aman, d tikci i yettak Sidi Ṛebbi, mačči s lecɣel-nneɣ yelhan, s laman ara t-id-nawi. Lɛinṣer n waman-nni itteggigen tettwaf deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ifkan tudert-is d lfedya ad ikkes ddnubat n wat ddunit irkul ara d-yasen ɣur-s. Ula yiwen ur izmir ad ibeddel ṣṣifa n lefḥem, la ad iserreḥ iman-is si leslaṣel n Cciṭan. Imi mesxen ulawen-nneɣ akk, neḥwaǧ akk lɛafu d ṣṣfawa uqbel ara nekcem ɣer lǧennet. Ṛebbi iceggeɛ-d Lmasiḥ ad ken-isellek ma tqeblem-t deg ulawen-nwen iḍ-agi. Acu d bunadem iwakken ad t-id-ismekti Ṛebbi? Ma tebɣam ad tfehmem lǧawab, ktbet-iyi, sutret yiwet tektabt, isem-is s tefransist Qui sommes-nous? Ataya lɛelwan-nneɣ. Nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Sutret Qui sommes-nous? Yiwet tektabt s tefransist. Ccher-agi diɣen ad nceggeɛ leḥsab n wussan i useggas-agi ajdid i wid i aɣ-iketben. Ataya lɛelwan-nneɣ tikkelt nniḍen. Nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥessiset azekka tameddit i yiwet nnuba nniḍen s taqbaylit i wid ibɣan ad fehmen abrid n Lmasiḥ, iwakken ara t-tebɛen. Ḥessiset ɣef lweqt-agi am nnuba n yiḍ-agi. Lǧemɛa i d-iteddun ḥessiset ɣef lweqt-agi i nnuba Lexbar n Lxir. Nnubat-agi i snat ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talmast, 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. Mebruk aseggas ajdid. Ad wen-ibarek Rebbi.